Selamun Aleyküm kıymetli teleseyirciler. Canlı yayında siz bu hafta programmasını seyretesiniz. Bu hafta içerisinde olup geçen vakıya hadiseler hakkında söz yürüter ekenimiz en esası bizler kene bir haftada telaşının içerisinde bulunganımızı kaydetmeyi isteyeyim. Ağır bir mühitte yaşayımız. Hem günümüz, hem vaktimiz, hem devrimiz. Buna bakmadan halkımızın arasındaki olgan birlik dazade kavileşkenini kaydetmeyi isteyeyim. Olup geçken vakıyalar, hadiseler bizlerini dazede birleştirirken bizler umutnen, işançnen birbirimizge omuzlarımızı tireyimiz. Biz birbirimizge dazede gayevi pişkenleşkenimizin gösteremiz. Biz bu hareketlerle beraber milletimizin ne derecede basamak bu kıyınlıklardan keçkenimizni ifadeleyimiz. Bilesizim biz bu hafta aytar ekenimiz kenede daha bir kere kaydetmeyi isteyeyim. Bir hafta devamında bizler sizinle beraber telaş içinde olup geçken yayımlarımızda bizim misafirlerimiz ve kahramanlarımızla beraber sizge meraklı olgan bütün vakıyalarını aydınlattık. Gerçekten de vaziyet gergin. Bir taraftan Rusya, ikinci taraftan Ukrayna, işte onlarla beraber bir sıra halkara teşkilatlarının yol başçıları Kırım'a geleler. Kırım'da vaxtsız gibi Kırım Tatar Milli Meclisi'nin yol başçılarıyla görüşeler. Bizni vaziyetimiz, Kırım Tatar halkının ne derecede, nasıl seviyede kurtarmak, korçalamak ve onlarını inkişaf etmek, ilerletmek meselelerini öğrenirler. Geçenlere Kırım'a Akmeşit'e teşrif buyurgan Birleşken Milletler Teşkilatı yanındaki baş idarecinin yardımcısı Ivan Shimonovich geldi. Onun beraber Kırım Tatar Milli Meclisi'nin reisi Rifat Çubarov görüştü. Milli Meclis azalarının beraber onlar kene halkara emniyetteki meselelerini müzakere ederler. Kırım Tatar halkının takdiri nasıl yönelişte çözüleceğini ve bu yönelişte alıp baracak işlerini müzakere ettiler. Şunu da ayrıca kaydetmek isteyeyim ki Kırım Tatar Milli Meclisi'nin sabık reisi Ukrayna parlamentinin yol başçısı Mustafa Cemilov Birleşken Milletler Teşkilatı'nda mahsus çıkış yapacak. Bu çıkışka ne derecede hazırlık görgenini bizler elbette sizlerini haberdar edeceğiz çünkü bu vakıyanı siz canlı yayında göstermeye bizler de tırışacağız. Bu hafta aytar ekenimiz biz daha bir mesele üstünde toxtalmayı isteyimiz. Kiev, Ukrayna Yukarı Radası. Songi hafta devamında kabul etken kararlar ve Kırım Tatarlarına olgan emniyet dikkat elbette biz bunu 23 yıl devamında bekledik. Hali bir gün bekleyimiz. Keç olsa da hayırlısı olsun deyler halkımızda. Onlar onu kabul ederler. Kırım Tatar halkını Kırım'da tarihi halk. Yani en bu toprakının asıl olgan halkı olarak kanun kabul ettiler. Bu hafta kabul edilerken Ukrayna Halk Deputatı Petro Poroshenko bunu takdim etti. Onun etrafında müzakereler olup geçti. Keliniz bu hafta levhana bakayık. Kırım Tatarları Kiev'deki siyasetçilerinin dikkat merkezinde. Kırım Tatar halkının Yanukovich'nin rejimine ve Rusya'nın işgaline nisbetten tutkan noktay nazarı daima prinsipiyel olganı Ukrayna parlamentini inandırdı. Kırım'daki en büyük tamır halkının hakları kanun olarak bekitilmek gerek. Milli Kurultay milletinin temsil organı, meclis ise icra organı olarak tanıldı. Komünistlerden gayrı bütün fraksiyalar böyle kararıga kol tuttu. Sabık meclis yolbaşçısının fikrince yukarı şuranın böyle kararı işgalcilerge karşı kureşmek için daha bir usul olacaktır. Имплементуючи крок за кроком все пункты цієї заяви, Україна буде створювати нову реальність, яка розкриє всі можливості сили права і справедливості. Депутatlarının nevbetteki adımı sürgün etilgenlerinin aklarını tanımaktır. Bu mesele boyunca teklif etilgen reyhanı parlamentinin evvelki sessiyaları defalarca inkar eteydi. Давайте переходити від декларації до прийняття спеціального закону щодо депортованих прав кримськотатарського народу. І ми вимагаємо якнайшвидше поставити на голосування цей акт, котрий переведе з моменту декларації щодо кримського татарського народу і спекулювання до закріплення їм спеціального статусу, надання їм спеціальних компенсацій.
Milli mensuplігіне bakmadan bütün Kırımlılar için da bir emniyetli karar ilk oquvda kabul etilgen kanun leyhasıdır. Ona binaen Kırım vaqtınca işgal etilgen toprak olarak tanıla. Kanunның maksadı yarımadamızda Ukrayna vatandaşlarının aklarını korçalamaktır. Ve bununla beraber Kırımda çeşit soy cinayetçilerge yol vermeyip yarımadanı belgisiz bölükке çevirttirmemektir. Цим законом, я сподіваюся, в другому читанні і в цілому буде заборонено переказ грошей в іноземній валюті або в іноземних валютах на територію, окуповану тимчасово. Це дає нам можливість уникнути тих страшних речей, які сьогодні відбуваються в Придністров'ї, які відбуваються в Абхазії, в Південній Осетії. Gelecek haftaga kadar teklif etilgen bütün 4 leyhalardan en faydalı maddeler yekene kanun leyhasına alınacaktırlar. Tamır halk hakkında kanun kabul ederken biz bunun beraber aytmak isteyimiz da Kırım Tatar Milli Cumhuriyeti hakkında da belki Ukrayna bu yönelişte de hareketlerini yapar. Lakin ne derecede ve nasıl olar omurga geçeceğini biz daha bilmeyimiz. Çünkü biz başka bir muhitte yaşayımız. Rusya'nın muhitinde. Onun kanun kaideleri nasıl omurga geçecek? Bu kanun kaideler bizim birçok sıkıntılarımızla bağlı. Bu da vatandaşlık, resmi malumatlar, resmileştiru, bizim bugünkü vaziyetimiz, ev, toprak, mal, mülk gibi meseleler nasıl çözülecek? Biz onları nasıl muhafaza edeceğimiz, onları nasıl resmileştireceğimiz? Rusya'nın kanunları bizge nispeten nasıl çalışacak? İşte bu yönelişte bizim sonki günleri alып bargan jurnalistimizin bir lefkasından tanışıyoruz. Yangi Qrim hakimiyeti bildirgeniga ko'ra, Ukraina pasportlari bir ay davomida Rusiya pasportlarına tengishtirilajak. Masraflarni esa hakimiyet o'zi to'layajak deb va'da etgan edi. Lakin şimdi blank uchun to'lamaga kerak bo'lganini bildirdilar. Bundan beraber diğer vesiqalarini da tengishtirmak kerak olacak bo'lsa, arabalar texpasporti ve diğerleri bu nasıl olacağını sakinler da bilmaylar. Вот приедет Аксенов, приедут все с Киева, они все объяснят нам. Я из этого паники не делаю. Я считаю, что спокойно оформят нам паспорта и все. Ev mulkiyet vesiqasi o'z jiddiy hisobotini talab etdi. Bu vesiqada Ukraina davlat reyestrinde olgan obyektning raqami ko'rsatiladi. Qrim Ukrainaga oid bo'lmagani sababindan vesiqalar kuchini joyalar. Sahiblarga ularni qayerdan rasmiylashtirmak va Rusiya reyestrine kiritmek kerak olacak. Те же документы, которые не оформлены надлежащим образом, или решение органов местного самоуправления о выделении земельных участков, также те документы, которые были при вводе в эксплуатацию строений, но не зарегистрированы в украинских органах Минюста, вот в этом случае, я думаю, что будут у людей дополнительные траты, дополнительные проблемы, в том смысле, что все процедуры согласования документации нужно будет проходить заново. Meskene ve dairelerden gayrı toprak damartıları, kahvehane ve musafirhanelerini de gayrıdan resmileştirmek gerek olacak. Şimdi ise hiçbir notarius bu işini yapıp olamay. Юстиция Nazirliğinin reyestrleri kapalı. На сегодняшний день все реестры права собственности на недвижимое имущество, реестры нотариальные, кадастровая программа по регистрации права собственности не работает. Континентальная Украина отключила все эти программы, чтобы избежать регистрации и предотвратить незаконные сделки. Ukrayna devleti arabalar için bergen pasportları da kanunsuz olacak. Сложности возникнут у людей, которые являются собственниками автомобилей по доверенности, или же учет не крымский. То есть вот на сегодняшний день я знаю людей, которые оказались в такой ситуации, они ищут собственников транспортных средств, перерегистрируют, снимают с учета до недавнего времени. Buna beraber Ukrayna diplomları da Rusya tarafından tanınacak mı yok mu belgisiz. Ukrayna vatandaşlarının chet el pasport ve Schengen vizaları da o'z kuchini joyalar. Siz ko'rganingiz gibi elbette daha çoktan çok meseleler var. Bu meseleler nasıl derecede çözüleceğini kimse bilmiyor. Lakin şunu ayrıca kaydetmek isteyeyim. Kırım Tatar Milli Meclisi yarın mahsus toplaşu ötkerilecek. Bu toplaşular bekim sık ola. Lakin bu toplaşuda en esas muzakere edilecek meseleler elbette bu Rusya vatandaşlığıyla bağlı. Bazı bir tetkikatçılar, yuristler kaydetkenlik gibi Ukrayna ve Rusya arasında mahsus vatandaşlıkla bağlı kanunlar kabul edilmek gerek. Yani resmi malumatlar, anlaşmalar neticesinde bizim vatandaşlarımız, bizim soydaşlarımız Ukrayna vatandaşından çıkmayıp Ukrayna vatandaşı olarak kalmak, pasportunu saklap kalmak,
ve bunun beraber başka vesikalarını resmileştirmek, belki Ukrayna vatandaşlığını kabul etmeyip, mahsus bir kanunlar daha kabul edileceği etrafında çalışalar. Biz bu vakta mahsus sizlerini yarınki olacak Kırım Tatar Milli Meclisi'nin toplaşığında olgan muzakerelerden son biz sizlerini haberdar edeceğiz. O karar hem bizim milli matbuatlarımızda, radyo ve televizyon vasıtasından tarqatılacak. Siz mutlak bütün meseleler boyunca bizde pazartesi günden başlap kene bizim yayımlarımızın da onlarını sizinle tanıştıracağız. Bizim adliyecilerimiz, juristlerimiz ve bu sahada çalışkan mütehassıslar elbette sizlerini haberdar etmeye çalışacaklar. En esası aytmağa istegenim, bütün bu hareketlerde aşıkmanız, sabırlı olayık, birbirlerimizge dikkatli olayık, birbirlerimizni daha ziyade eşitmege, tırışmaya aşıkayık. Çünkü vatanımızdan gitmege, keçmege, başka memleketlerge ketmege istegenlerini de yollarını toxtatmağa aşıkmasınlar, vatandan ketmesinler. Biz vatanda yaşamak için kayıttık dep aytmağa bir kere daha isteyim. Kıymetli teleseyirciler, siz görgeniniz gibi ATR televizyon kanalı yavaş yavaş, adım adım kene özünün çalışu tertibine kirmekte. Ömür devam ede. Biz bugün tarihi ismamızı anamız. Tarihi dedim. Çünkü ulu mütefekkir, belli insan, halkımızın kuzgusu olgan İsmail Gaspralı 163 yıl evvelsi Bahçısaray'da, Kırım'da doğdu. Biz onu hatırlayımız. Biz bu münasebetle stüdyamızga belli alim, tarih ilimleri doktoru, profesör, Tavriya Milli Üniversitesi'nin hocası Виктор Ганкевич'ni davet ettik. Виктор Ганкевич, добро пожаловать в нашу студию. В последнее время так сложились наши события у нас в Крыму, что мы с вами часто встречаемся. Но я думаю, что эта наша встреча не только символическая, она еще и совпала с тем, что мы отмечаем дату рождения великого Исмаила Гаспринского. И по этому поводу проходили очень много мероприятий у нас в Симферополе, в Бахчисарае и в других местах. Я уверен, что они прошли и в Казани, и в Стамбуле, в Турции, и в Румынии, и везде, где знают и чтят память великого просветителя. Давайте посмотрим сюжет. Өз вақытында мұсылман дүниясында ғайет мешһур олған мутефеккір, марифчи, нешірчі ве сиясетчі. Турк дүниясының бірлешуіне милелсіз исте қошқан Қырым татары 30-63 ел евелсі Бахчисарай районының Авжи көйінде Исмаил Гаспринский дүнияға келді. Elbette bugünkü siyasi vaziyette bu pek ciddi mesele ve biz bizim ulu hocamızın mütefekkir İsmail Hoca Gasprinski'ni hiçbir vakit aklımızdan çıkarmayacağımız. Onun aytkan sözleri, yapkan işleri bugün biz için pek aktualdir. Исмаил Гаспринскийni anmak için bugün Akmeşit'te milli hareket iştirakçileri, meclis azaları, kurultay vekilleri, cemaat teşkilatlarının vekilleri toplaştı. İsmail Bey Gaspralı söylediği dilde, fikirde, işte birlik degenini bizge yerine getirmeye olacak mı? Bana bu son ki uçakta gösterdi ki biz bunu bugün beceriyik ve inşallah becerecek. Çünkü bu gelgen Kırım'a ağırlıklar milletimizi birleştirdi. Риза Юсуфның icrasında Gasprinskий'nin yazgan bağışlaf eseri okuldu. Fakat olmay kaldı sözlerin. Aynı bu gibi merasim bugün Bahçısaray'da da geçirildi. Zincirli medresede de ise Ulu Cemaat Erbabı'nın mezarı yanında onun için dualar okuldu. Hatırlatmak gerek ki Birleşken Milletler Teşkilatı 2014 senesini İsmail Gasprinskий'nin hatıra yılı olarak belgiledi. Hocam, когда мы говорим о Исмаиле Гаспринском, мы всегда его сравниваем и ищем из истории, изучая его историческое наследие. Когда мы об этом говорим, чем для вас он был дорог? Вот вы, наверное, открыли очень много архивов и очень много материалов, которые были, может быть, и остаются недоступными для широкого круга читателей.
Материала действительно много. Исмаил Гаспринский, на мой взгляд, это величина даже не крымского масштаба, а я не побоюсь этого слова, ну, как минимум континентального. Вот. Это человек, которому крымско-татарскому народу повезло, что такой человек стал сыном именно крымско-татарского народа. Потому что, по сути, Исмаил Гаспринский, как вы правильно сказали, стал своеобразной визитной карточкой крымско-татарского народа, ну, скажем, в Казани, да, в Стамбуле, в Бухаресте, во всех странах, где процветает тюрко-мусульманская культура. Поэтому вот этот человек, на мой взгляд, это человек, в биографии которого очень много такого термина «впервые». Вот когда мы об этом говорим, я хочу вспомнить и сказать, что вот одно из первых книг и исследований, которые мы получили после того, как вернулись в Крым, я вспоминаю 1990-е годы, начало 90-х годов, когда вышла ваша первая маленькая монография, книга называется «Исмаил Гаспринский. Восток, Запад и Россия». Вот когда мы говорим о России, я все время сегодня провожу эти исторические параллели с теми событиями, которые происходят у нас в Крыму. Ну, у него действительно было глобальное такое вот мышление, и его программное произведение, оно, по-моему, по моим подсчетам, раз 8 переиздавалось. Вот. Это русское мусульманство, мысли, заметки и наблюдения мусульманина. Потом было продолжение русско-восточное соглашение, мысли, заметки и пожелания Исмаила Гаспринского. Вот эти две брошюры, два эссе, как раз они показали взгляды мусульманского мыслителя, тюрко-мусульманского мыслителя на место, скажем, России в международном положении тогдашнего, тех времен, тех далеких времен. Вот. И, в общем-то, они настораживали охранительные органы России. Но, на мой взгляд, там ничего такого особенного не было. Но тогда все настораживало. Вот. Это вот человек, который мыслил огромными глобальными категориями. Вот. Иногда его представляют как просветителя, гуманиста крымских татар, но это очень обедняет, на мой взгляд, значимость этой фигуры. Да, и география была очень широкая. Я хочу сказать, что та газета, о которой мы говорим в последнее время, это переводчик Терджман. Он не только в Крыму, если его читали, но большинство читателей и подписчиков жили и получали вне Крыма. Это очень большая была география, начиная от Китая, Японии, кончая Францией, Англией. США, в да. Германии выписывали, в Швейцарии. Вот, например, знаменитый роман американского писателя Беллами, Эдварда Беллами, 2000 год, 100 лет спустя. Вот, он был переведен Садри Максудовым в Швейцарии. И он из Швейцарии пересылал переводы в переводчик. И Исмаил Гаспринский его публиковал. Да. Иногда считают, что это произведение Гаспринского. На самом деле это перевод Эдварда Беллами, который осуществил выдающийся тюркский общественно-политический деятель, вот, депутат парламента Турции Садри Максудов. Когда мы об этом вспоминаем, я хочу сказать о исторических связях с великим русским писателем Иваном Сергеевичем Тургеневым. Вот эта страница, связь с Иваном Сергеевичем Тургеневым и знакомство с знаменитой артисткой Полиной Виардо, это страницы, которые мы пока еще не дошли, наши исследователи, до полного раскрытия всего того, что происходило в то время. К сожалению, это вот, на мой взгляд, пока что это является гипотезой, это является таким вот предположением. Единственная связь, которая, значит, была, да, зафиксирована исторически, об этом еще писал покойный Люциан Ипполитович Климович, это то, что Исмаил Гаспринский напечатал некролог
в своей газете, посвященной Тургеневу. Я пытался найти у Полины Виардо в ее дневниках на французском языке. К сожалению, это вот остается... Я думаю, что это требует дальнейшего исследования. Почему? Потому Конечно. что Исмаил Гаспринский, мы только начали о нем говорить в последние годы буквально. Хотя, в общем-то, было защищено достаточное количество диссертаций по разным направлениям, в разных науках. Вот. И я горд тем, что творчество, жизнь, деятельность Гаспринского исследуется на диссертационном уровне. Вот, в общем-то, знаете, иногда есть такие деятели, одну диссертацию написали, и на этом, в общем-то, все в ней раскрыли. А о Гаспринском, ну, в общем-то, достаточное количество диссертаций. Ну, это кладезь, который можно черпать, и который я думаю, можно что искать, все еще да, впереди, потому что мы Исмаила Гаспринского не знаем. Вот, и я думаю, что вот столетие памяти, да, Гаспринского в этом году, я думаю, что должно послужить своеобразным поводом для того, чтобы мы обратили внимание на такого выдающегося мыслителя, очень интересного писателя. Я полагаю, что он двуязычный писатель, вот, произведения которого можно читать и на русском, и на крымстарском языке. Виктор Юрьевич, когда мы говорим о Исмаиле Гаспринском, мы говорим не только о писателе и просветителе, мыслителе. Я хочу сказать, что он был прекрасным публицистом. Он является основоположником крымско-татарской печати, журналистики. И вот когда мы об этом говорим, я хочу сказать, что в апреле месяце каждый год уже традиционно, вот последние 5-6 лет, мы проводим дни, посвященные крымско-татарской печати. И плюс к этому, как вы сказали правильно, в этом году исполняется столетие памяти Исмаила Гаспринского. Я уверен, что крымско-татарская общественность, крымская общественность, общественность научная, и как в России, я имею в виду в Татарстане, в республиках Средней Азии, это в Турции, это в Румынии, это в других местах, где уважают, чтят память Исмаила Гаспринского, будут проходить какие-то научные конференции, будут проходить симпозиумы. Я уверен в том, что еще будут исследования, новые исследования, неоткрытые страницы из жизни и деятельности, творчества великого Гаспринского. Я думаю, что не только вот в Крыму будет действительно это мероприятие, эти мероприятия памяти будут организованы и проведены. Я думаю, что это в обязательном порядке будет в Украине, во всяком случае на базе Института Востоковедения. Его память чтут, например, даже в Воронеже, где он какое-то время учился. Да. Я с удивлением узнал, что он записан, так сказать, в анналы возрожденного вот Михайловского кадетского корпуса. Вот, хотя он не закончил это учебное заведение, но тем не менее он там учился. Вот, и они с гордостью об этом вспоминают. Вот, поэтому я думаю, что ограничивать даже тюркско-мусульманским миром этого человека, наверное, не то, что не нужно, а даже, на мой взгляд, вредно. Я думаю, это человек, гражданин планеты. Вот. Конечно, с одной стороны, другой человек скажет, что там в Бахчисарае можно было сказать. Да ничего подобного. Гаспринский как раз и говорил, что не нужно хвататься сразу за великое дело. Он был, ты возьми для себя подъемную ношу, какую-то маленькую задачу и реши ее. Он всю жизнь следовал этому принципу, и его достижения, в общем-то, на мой взгляд, грандиозны. Он был лидером просветительского движения новометодного образования джадидизм. Он создатель первой газеты, тюркской газеты на территории всей Российской империи. Вот. И в 1908 году, например, эта газета, переводчик Таржиман, была старейшей газетой, мусульманской газетой в мире. Вот. Он стоял у истоков общественно-политического движения тюрко-мусульманских народов, был председателем первого съезда общественно-политической организации «Итифак аль-Муслимин». Вот. Он был
учителем, какое-то время учителем русского языка в духовных учебных заведениях. И, в общем-то, как я уже говорил, это человек, в биографии которого было очень много такого понятия, как «впервые». Вот. Когда мы об этом вспоминаем, я хочу еще раз вспомнить, сказать нашим дорогим телезрителям, всех, кто интересуется, а теперь после нашей передачи, я уверен, будет больше интересоваться творчеством, жизнью и деятельностью Исмаила Гаспринского, его наследием. Я хочу сказать, что во Франции, когда издавалась эта газета, в одной из газет, «Мусульмане Ревью», кажется, там есть такая заметка, что Исмаил Гаспринский был представлен как бы к Нобелевской премии. Насколько это было достоверно, нет, я сейчас не берусь судить, да, но тем не менее такая была информация. Есть, да. Но это, к сожалению, единственная информация. Он был выдвинут на соискание Нобелевской премии за идею и организационное мероприятие по созыву Всемирного мусульманского конгресса в Египте, в Каире. Вот, к сожалению, вот империалистические государства того времени, правительства сделали все, чтобы оно не состоялось. А потом уже через какое-то время, пока вот шли подготовительные мероприятия, потом разразилась Первая мировая война, ну и, соответственно, эта идея отошла в сторону, и понятно, что в то время было необходимо побыстрее закончить войну, уже было не до Конгресса. Вот. Ну вот такая идея действительно была. Журнал востоковедческий французский, он назывался «Revue du monde musulman». Это обозрение мусульманского мира. Вот. Но, к сожалению, это вот единственная достоверная информация об этом. Мы подводим итоги нашей программы. Хочу сказать, что для всех наших телезрителей, которые начали интересоваться Исмаилом Гаспринским, или интересуются, или знают, или хотят пополнить свои знания, вот ваше пожелание из того, что Исмаил Гаспринский сказал. Ну, я думаю, что бессмертна его фраза, она стала лозунгом для многих и деятелей культуры, и общественно-политических деятелей, и многих поколений крымских татар и единоверцев в других странах. Вот это «объединяйтесь в мыслях, в делах и языке». Вот, «Дильде фикерде штеберлик». Вот. И я думаю, что эта его фраза, ставшая крылатой, я думаю, она не потеряла своей актуальности, и ее, я думаю, нужно пропагандировать, ее нужно исполнять и малыми делами добиваться великих результатов. Вот именно на этой ноте я хочу пожелать всем нашим телезрителям и в лице нашего ученого, профессора, доктора истории Виктора Юрьевича Ганкевича, Исмаила Гаспринского мы должны изучать. Изучать для того, чтобы не только знать, не только чтобы жить, а самое главное, мы должны с ним вместе идти вперед. Ибо его творчество, его наследие открывает новые страницы нашей жизни, нашей действительности. Исмаил Гаспралы өзінің фаалиетінде böyle bir fikir айтқан еді. Çok ağır devirler oldu Kırım'da. En esası biz halkımızı korçalmakla beraber toprağımızı korçalayık. Bu fikirle beraber айтmak isteyeyim ki toprağımızı satmayık. Satılmayık. Bu gayeni İsmail Gaspralı bizge aşladı. Çok sağ olunuz. Мы признательны вам. Kıymetli teleseyirciler, vatan davası elbette devam ediyor. Bizler tarihi vatanımızga temel atkanımızdan aman 20 yıldan ziyade vakit geçkenine bakmadan bizler tek öz temellerimizni, evlerimizni değil, biz uzak geçmişimizni ve tarihlarda kalgan ebedi asabalıklarımızı koyderemiz. Öz maneviyetimizin tıkleyimiz. İşte bu tıkleyi hakkında aytar ekenimiz biz bugün stüdyamızga Kırım Müslümanlar Muftinin muavini, yardımcısı Ayder Bey İsmailov'u davet ettik. Ayder Bey, hocam hoş geldiniz. Sağ olun. İşte böyle bir kaygılı bir vakitte yaşayımız. Vatanımız gene bir telaş içinde buluna. Yaşayışımız daha ziyade kerginleşe. Elbette tarihte böyle şeyler çok olgandır. Siz buna nasıl kıymet kesiyorsunuz? Halkımızın başından
тарих боюнча айтканыңыздай чок белалар, мусибетлер, зорлуклар келип кечти. Onun үчүн халкыбыздын бу зорлукларына, мусибетлерине кечме meselesinde bir immuniteti бар дейік. Халқымыз кuvvetli. Onun için men belesem bu zorluklarını da muvaffakiyetle atlatacakmız. Allahu Teala bizlerge oz yardımını hiçbir vakit esirgemeyecek degen ümittemiz. Ama bunun için bizler de oz al ve hareketimizge dikkat etmek gerekmiz. Çünkü her şey bizge bağlı birinci dereceden. Bu birlik beraberliğimizi muhafaza etmek mesela. Eğer biz böyle doğru hareket etsek, birbirimizge münasebetimiz doğru olsa, birlik beraberlikte birbirimizge arka berip, bütün zorluklarını geçmeye tırışsak, men eminim ki bizim barıp yetip olamayacağımız maksatlar yok, halletip olamayacağımız da problemalarımız yoktur. Böyle bir muhitte yaşayımız. İnsanlar elbette bir telaş içinde bulunganı gibi insanlar can kurtarmak için bekim Kırım'dan gitmek gerek. Bekim başka yerlerge, başka memleketlerge, başka ülkelerge, komşularımızga koçmek gerek. Ya da evlerimizin kaldırıp ailelerimizin koçurmak gerek. Degen gibi çeşitli fikirler halkımızın arasında böyle bir tarkatıla. Men olarga aytmaz diyeyim. Yok. Biz bir vakti vatanımızın terk etmedik. Tek bizni vatandan ayırmayı isteyen güçler oldu. İşte böyle güçler şimdi faaliyet gösteriyor. Buna bakmadan biz Kırım'da şimdi gayırdan temelimizni kuramız ve yanı camiler açıla. Her yerde, bütün koşullarda. Bugün böyle bir tedbir Sak rayonundaki Mitayeva, Karakurt köyünde olup geçti. İşte bu hafta bizim hazırlanan bir levhamız var hocam. Gelin onu bakayıq. Уже более 10 дней жители села Митяево трудятся для завершения земельных работ по строительству мечети. На торжественную закладку фундамента сегодня собралось около 50 местных жителей. Кто-то занимается заливкой бетона, кто-то подносом строительных материалов. Работы хватает на всех. Объединяет одна общая благая цель. Уже в течение 4 лет мы разрабатывали проект и готовили госакт. Сегодня, наконец, заливаем фундамент. Даст Бог, к концу года поднимем и стены здания. Это будет большой шаг для нашей молодежи, чтобы она соблюдала свою религию, которую передали нам предки от самого пророка Мухаммада, мир ему. Я сегодня пришел сюда помогать. У меня есть внуки, и пройдет время, они скажут: это мой дедушка строил. Мы стараемся во благо Родины. В мероприятиях приняли участие местные и региональные органы Меджлиса, духовные лица и местные прихожане. Житель села Митяево Раниль Халимов рассказывает, для того, чтобы совершить пятничную молитву, ездит в Саки или Евпаторию. Сегодня пришел, чтобы помочь в строительных работах и ускорить открытие мечети. Я, во-первых, не буду ездить, а во-вторых, будем гордиться, что даже уже и в нашем селе будет джами, и мы ни от кого не отстаем, что тоже вперед идем. Предполагается, что новое здание мечети будет двухэтажным, с высоким минаретом. Рядом будет располагаться еще одно здание для уроков по религии. Основное здание, где будут проходиться все эти намазы, мероприятия наши праздничные, михраб есть. Есть для женщин второй этаж. Да, для женщин вход будет отдельно, для мужчин, для женщин отдельно вход. На строительство мечети требуется более $100 000. Начальный капитал собрали сами местные жители. Пока средств хватает только на закладку фундамента, но к концу года планируется найти финансирование и поднять стены. Jurnalist İsmail Gaziyev'in hazırlagan levhasında gerçekten de biz insanların ne derecede büyük ruhta bu şeyini gönülden yapkanlarını gördük. Ne aytmak istediniz bu insanlara? Bu demektir ki insanlarımız o'zini mında tamir halkı olarak bile ve mında vatandan hiçbir yerge, gitmege bir niyeti yok ve bütün dünyaya da bunu көрсетmektedir. Yangi bir caminin temelini koya bu ağır vaziyette olsa bile. Bu demektir ki biz mında bala çağamızını osturup, yangi nesil yetiştirip, oz orf adetimizni, dinimizni tiklemege kararlımız degen böyle bir mana taşı şahsen benim için. Ve ben bilesem bu fikirni etrafga da beri. Kur'an-ı Kerim'de öyle bir ayet aklıma geldi. Eğer de
эгерде сіз иман еткен кішілер исеңіз, рухтан түшмеңіз ве бөле үзілмеңіз. Яғни жаныңыз ağırmasın, сіз бір устесіңіз, устунсыңыз, дей Аллаху Таala. İşte мен белесем мұсылманның позициясы. Біз doğru yoldамыз, біз адалет yolundамыз, біз ватан yolundамыз, біз топырақ сайбы yolundамыз деп айтмас дейм. Мені бұның бәрібір Айдар Hoca айтмас дейм ки, тарихта бөле бір күнлер, бөле вақиялар çok oldu. 1783 senesi Kırım'ı Rusya'ya işgal etken son bizim vatandaşlarımız, soydaşlarımız defalarca, senelerce bu topraklardan ayrılıp Türkiye olsun, Rumıniya olsun, Polonya olsun çeşit memleketlerge tarqaldılar. Lakin vatan hasretliğinin çok yıllar devamında yaşadılar. İşte tarihten kenede böyle bir musbet dersler çıkarmak zorundayız. Bu insanlar bizde bugün çeşit yerlerden kol tutalar bizge. Bu insanlarga, vatan hasretinin bulungan insanlarga ne aytar ediniz hocam? İslami noktayı nazardan mında iki tane noktaga dikkat çekmek isterim. Bir, itaat meselesi. Eğer bir hareket yapılacak olsa, o mutlaka bizim o'z-o'zimizni idare etken organlarımızın kararının hareket edilmesi gerek. İslamda bu bir prinsiptir, itaat. Kur'an-ı Kerim'de bunun alakalı ayet vardır. Onun için eğer bir yerge kitilecek olsa, koç edilecek olsa, biz halk olarak bunu yapmak gerekmiz. Yani demek istediğim, ya biz bütün halk olarak, Kırım'daki İslam, Müslüman ümmeti olarak ya korçalanacakmız, ya da batacak olsak hep beraber olacakmız yani. Bu birinciden. İkincide olarak İslam tarihine bakkanımızda icret degen bir vakıya anda da gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz mesela Mekke'den Medine'ye icret etti. Müslümanlar bu icretten evvel 3 yıl blokadaga uğralar ve pek kıyın vaziyette açlık çekip hatta açlıktan ölgenler bile ola. Ama hiç kimse yerinden kıpırdamay. Ta ki Peygamber Efendimiz onlara izin vermeyince. O sebepten bir Müslümanın pozisiyası ne olmalı deyip sorağanımızda biz birlik beraberlikte hareket edip mutlaka yol başçılarımızdan izin olmadan hiçbir yerge kıpırdamamak gerek olganımızı men rahatlıkla ayta bilem. Aydar hocam, siz bu vakti ayttınız da aklıma bir şey geldi. Son vakitleri bizim toplumda da çeşitli türlü zayıf niyetli insanlar deyler, hakimiyetke koşulmak gerek, bizler bu hakimiyetinden çalışmak gerekmiz. İşte bazı birileri işte çapa bu şeyini yaparlar, bazıları koşularlar, bazı birileri teşebbüslük gösterip işte menfaat, şahsi menfaat uğrunda belki halkımızın o günde adımlap bazı bir şeylerini özcesine yapmaya tırışarlar. Biz onların bilemiz, halkımızın arasında onların adları belli. Çünkü sonki 20 yıl devamında onlar özlerini çeşit sahalarda gösterdiler. Çeşit fırkalarga kirdiler, çeşit fırkalarda öz faaliyetlerini bitire almadılar, geçtiler, başkasına uçtular. İşte bu insanlarla ne terediniz hocam? Bu bir İslami bir tavır, İslami bir hareket değil derim. Yani bir şeyini bekim nihayette biz elbette ki onu yapacak olsak bu birlik beraberlikte olmalıdır. Bu şuna oşay, bir gemide biz hepimiz gitemiz. Bir gemi deyik teşildi, su tola. Eğer bütün insanlar o teşikini kapatmağa yaki suyunu andan çıkarmağa tırışa, çapkalay. Ama bazıları lotkaga oturup kaçalar sahilge doğru. Evet, insanlar son baktı ki gemi kurtarılamayacak ve o kalgan insanlar da şlupkaga oturup kitler onların ardından, ama evvelkiler cemaatini terk edip ozunu düşündüler. Demek ki nihayette herkes sahilge vardı ve gemi kurtulup olamadı, ama cemaat birlik beraberlikte hareket etti ve ozun menfaatini birinci planga koymadı. Onun için demek istegenim, bunda yapılacak şeyinin doğruluğu olmak gerek, ama o şeyini yapmak usulü de en az o şey kadar doğru olmak gerek. Onun için birlik beraberlikte hareket tekrar. Aydar hocam, bizim programımız endi haftanın sonunda çıka. Aytmak isteyeyim ki mana biz canlı yayındamız sizinle beraber. İşte haftaga 2 gün çekemiz. Ağır hafta oldu. Çeşit vakıya üstüne vakıya. Bir saatin içinde birkaç kere dengişi. Bu haberlerini biz vatandaşlarımızga televizyon vasıtasından saatinin
хабардар етмеге çalıştık, bildirmege çalıştık. Şintde siz көресіз, bizler ağır bir muhitте yaşayımız. Bir sıra zorluklar, baskılar içinde yaşayımız. İşte vatandaşlarımız bizge bugün çok yardım gösterirler, destek verirler. Onların hepsine biz sizin yüzünüzden yardım göstergenler için çok sağ olunuz deyimiz. Siz de bizge geldiniz, kol tuttunuz ve bizim vatandaşlarımızga en iyi duygularını paylaştınız. Şevket ağam, men de teşekkür bildirmege isterim bütün halkıma. Çünkü bu zor, ağır vakitte firaset көрсетерek, hikmetli hareket ederek halkımız birleşti. Hemen belesem bu en büyük kazanç. Belki bu sarsıntılar bizlerge bazı güzel şeyler kazandırtır. Evet, biz bundan özümüzge fayda çıkarmak gerekmiz. Ondan sonra şunu da aytmak isteyeyim ki Allahu Teala'dan ümitini ancak inancı olmayan kafirler keser degen Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Onun için biz ümit var olmalımız. Bizim maksadımız vatanımızda tıklenmek, inkişaf etmek ve asimilasyaya uğramamaktır. İşte biz bu yolda kureyşimizni devam edeceğiz. İnşallah böyle niyetlerle biz Aydar hocamız, Kırım Müslümanlar Muftisinin yardımcısı olgan Efendimizden sağlıklaşamız. Barsın bizlerine kuvvançlı günler ve vakıyalar beklesin vatanımızda. Saygılı teleseyirciler, vatandaşlar. Biz bugün Kırım Tatar Milli Hareketinde faal iştirak etken insanlarını bir daha birini hatırlayımız. Reşat Cemilov aynı bu günü 13 yıl evvelsi vatanımızga kelip bu dünyanı terk etti. Biz onu hatırlar ekenimiz onun en ateşin görüşleri, onun nutkları, onun çıkışları, onunla beraber olan görüşüler ve toplaşular hakkında söz yürütetir ekenimiz o da bizim milli hareketimizin ok sıralarında bulundu. O da milletimizni vatanga kelmege ve getirmege çalışkan insanlardan biriydi. Biz onu hatırlayımız. Keliniz onun ateşin nutkundan birkaç sözünü dinleyik. И вот мы вернулись, вернулись, но мы скитаемся на своей родине, не находя приюта. Мы на полях, в палатках, в шалашах, зиму зимуем. Народ болеет, дети болеют. И никому ничего, понимаете, никого это не интересует. По 3 года людей не прописывают, по 3 года людям участки не дают. В связи с этой дороговизной наш народ не может себя построить даже в шалаш. Biz Reşat Cemilov gibi insanlarını unutmadık. Biz onlarını hatırlayımız. Biz onlarını hiçbir zaman unutmayacağız. Ruhları şad olsun. Kıymetli teleseyirciler, sonki 3 hafta devamında ATR televizyon kanalı çok bir kergin ve mürekkep vaziyette çalıştı. Bizim jurnalistlerimiz, bizim operatörlerimiz, bizim kameramanlarımız ve montajörlerimiz, hatta bizim aydavcılarımız bile gecelerini gündüz etip çalıştılar. Ben onlarını ayrı adlarını aytmayayım. Ben onlarını çok tekrarladım. Lakin herkesge onların adından, yani sizlerini, saygılı seyircilerimiz adından onlarga teşekkür ve minnettarlıklarımızı bildirmeyi isteyeyim. Bununla beraber aytma isteyeyim ki bizim televizyon kanalımızın siyaseti değişmedi. Biz değişmedik. Biz öz halkımızga, vatandaşlarımızga, soydaşlarımızga, öz gayemizge ve öz vatanımızga sadık kaldık. Evet, bizge de baskılar yapalar. Bizlerde bir durumumuz daha ziyade kerginleşe. Bizim televizyon kanalımızın sahibi olan insanlarga da baskılar yapalar. Bizler al-hazırda maddi ve manevi zorluk içinde bulunamız. Buna bakmadan bizim seyircilerimiz, bizim çoktan çok bakkan vatandaşlarımız bizlerge yardım elini uzatalar. Öyle insanlar bizim stüdyolarımıza gelirler. Bizlerle beraber olurlar, özlerinden paylaşalar. İşte onlardan biri Vecapte Kaşka ve onlarga oşağan böyle insanlar bizlerge her vakit gelip yardım kolunu uzatalar. Keliniz bu hafta kiçkene bir izahatımız. Bugün ben ATR'de geldim. Bu ATR'de işlеген kızçıklara, oğlançıklara, başlıklarına, ayaklı oğlanlarga hepsine Allah'tan sağlık sorarım. Hizmet sorarım. Bugün bakıp onlarını yandık. Ateş içinde işlerler. Bizim gelecek torunlar için işlerler. Ana köyden çıktım.
adamlardan bir parça para topladım. Sizle özümden koydum, oğlanlarımdan koydum. Atayerge işlegen kızçıklarga getirdim. Ular ateşke bizim için yanıyor. Allah'tan sizge sağlık dilerim. Hayda birlik, anda da tirlik diler. Birden aytayım, Hurman cemaatin adamından, yaşanan yerimizden bu Atayer kanalımıza sabır takat, uzak ömürler, sağlık versin, takat versinler. Bütün dünyaya belirtirler ki bizim vetanımıza, ana vetanımızda Kırım Tatarlar yaşayı deyip. Soңғы күнлері bizim kanalımızga qol tutkan insanlarının sayısı artmakta. Biz olarga ebet minnetdarlık bildiremiz. Olar bizge kelirler studiyamızga. Biz olarla beraber sübetleşer eken, olar hepsi bizlerle beraber paylaşmaga, qol tutmaga hazırlar. Biz olarga da sağ olunuz deyimiz. Ve bununla beraber aytmak isteyim ki Simferopol rayonundaki Первомайская ve bununla beraber Krasnaya Koy cemaati bizim Milli Hareketimiz, yani meclisimizin azası Nariman Celalov vasıtasından maddi yardım göstergenleri için sağ olsun deyimiz. Ahmetçit şehrindeki Vzгляд klinikasının teşebbüsçileri de bu tedbirge koşuldular. İşte onlar da öz hissesini koştular. Телеканал смотрим, конечно, потому что это, можно сказать, единственное, что-то узнать о ситуации в Крыму, достоверную какую-то информацию, возможно, только, мне кажется, сейчас АТР дает. Естественно, чем можем, мы помогли. Клиника «Взгляд» наша, всегда будет помогать. Bu günlere bizlerge yardım etken, etecek insanlarga bizler hepsini minnetdarlığımızı bildiremiz. Olar hepsi çok sağ olsunlar, bar olsunlar. Gerçekten de ATR kanalı sizler için, bizler için, milletimiz için, bütün vatandaşlarımız için çalışmaya devam etti. Sizlerle beraber sağlıklaşar eken, gene de umut ve arzu, hayal ve düşünceler dünyasında yaşayımız. Keliniz, hiçbir vakit umut ve arzularımız üzülmesin. Tinçlik ve barışık vatanımızda milli bayrağımızla beraber köterilsin. Sağ ol ve var olunuz.